Open your mouth, Erin. Ay! Oh, tita Malu. Titingin din niya eh. Mamaya, papanoorin natin si Erin. Ay! Gigil. Gigil, dali, gigil. Erin. Erin, gigil, dali. Erin, gigil. Gusto niya silip. Gusto niya silip? Ano ba yun? Erin, ano ko? Dali, gigil. Nge, daw nge. Kuha mo picture. Ay! Hulog ikaw. Erin. Erin, eating chocolate. Erin na, Erin. Konti lang. Konti lang. Ayaw niya ng kurot. Gusto niya kakagatin pa niya. Ayun, meron na. Pagkat, sarap. Sarap naman yan. Ano sinisili mo dyan? Oh, sasamit. Ay! Nagaching! Baka tumalsik yung kinain. Hindi.